Toria bagosira wenya bagokwa taboria korumira yebibe rera bakomoja mokia bakowa batebye Yesu nere omotoria toria bagosira wenya bagokwa Yesu munyamabera batorie. Mana tatanya sai twachira sole semambie tukwena lingambia mano sobolindi bwao buya sobo tukuwataire mambie yengiya tukwena lingambia mano kuna twasaira aseringane liga buna tuguchikorisoma tugusaba omweko omachenu atorae abatategererete abaturigerereti amana into abanyene omweko omachenu nyare gotorana ndo tuigorere mono egere tunyare komanya ringana riao buna nkirimini rirengete ase obogima bwaito kaba amana into buna tugochaka baka twakorire nyakugosaba gwaito ense ya mabera Kristo muturite. Amen. Twaikira amasomo ai 11 amorokererwa 11 tokari gukwanera akairwa na akagambigwa na tutarachaka nagania oyo minto abakwani Abanchwa bia muri mwensi mwariganirirwa ase ring'ana nanje ngobakwani ndase amambie mwabokire buya tosome twensi ase obwamo ring'ana eri ritakonya ase amagima maito igo buna twarenga goteba tokari gukwanera Yesu Kristo buna airetwe naende akagambigwa kiagera echiuma eri ntwaroche buna akobwatwa ntwaroche buna akobwatwa buna akobera kwanza buna akweresa aborokigu baye buna obogima bwaye bogocha kwa bana barabwo buna obogima bwabo borabe nigo rero ring'ana rikare gotora rikorwa ase Mariko 14 31 mwarimu tosomerango Mariko 14:36 36 gegoteba agateba apa eng'encho yaye tata onsi nigo akonyarekana asore nduserie egekombe eke korende tari buna nyanchete inche korende buna bwanchete aye na ring'ana rimwe amurikare gotora ase ewiki eye igo ntorore gochia bosio buna ng'aki rikare koigorerwa ase obogare naende kero tokorigereria bono ntotagete torore buna omoriki ekero are korika gento kiaganeti tomanye naende ng'aki atagete tosome elesoni eye ya ewiki eye oyo ning'o okare koirwa ng'aki akare kogambigwa ntomanyete Yesu ase akoirwa narari naende ase akogambigwa nase ng'o oyo okare komogambia ning'o tokare gosoma tokare gotebiwa ng'a echiuma eye iga ngokwanera tokare Mariko 14 mpaka Mariko 15 monto kuna asinini lakini mono 14 nero torarigereri mono torore ng'a Yesu oyo ase akobwaterwa narari ase akoirwa narari oyo okomogambia ning'o buna twaikire gokwana echiuma eri ntwaroche buna agotebia aborokigu baye bagenda barigia ebunda esibire enchera akarina ebunda eye akaenda Yerusalemu bakaria ororo bakaria epasaka ororo tokare gotebia bono ng'a ekero bariete epasaka bakorete ebarwete ororo bakagenda Getsemani kero bakoenda Getsemani iga twatebigwe Getsemani yare korokwa kegusii ng'aki yare kororwa Nabo igo. nabo ekorokwa Getsemani Getsemani. bakagenda Getsemani kero bakogenda ororo egento gekobaira ororo na ekemo Yesu ngoikara ororo ngosaba are oikire ase otigire aborokigu baye mbare abarenge 12 otigire abande obogoire batato osukire bosiasinini na ekero osuka bosiasinini nabo nabarabwo akabatiga naende agasuka bosiake ero omanyene akagenda gwesebera ero omanyene naende noo torocha iga amang'ana aya twasomire no akare koyasaba ng'a lakini egento ekenene agekare komoira Getsemani nogosaba kiagera omanyire ng'a engaki yaye yaikire yokorwa ase ense eye engaki yaye yogokwa ase eng'encho ya ebibi bia mwanyabanto yaikire naende ntorigereretie abwo naende ngoteba akare igoro ya ogochandwa kwaya naende twarorire buna babo Petero buna Petero arenge omwango akare komotebi ng'a omanyete kero akobatebi ng'a omanyete ngontama more engaki ngoikere ang'e bwango iga montame mwensi
petero akareka mateng'anche gakimba gotama bonsi nje tingo gotama omaete mara ange ngochi turi twateba igo naende twaikasi tweba ng'a ntwa promise tieso ng'a ngotara yaani intwe nturi korwa asore intwe obogima bwaito nonye twanyora ng'a twachire esikasi nini lakini naende yeso ngomatebia akare kwanza ere bono obeire open bakomotebirie ng'a ngento kiegokorekana ase obogima bwaye igo twarorire ng'a yeso ekero akorire koria epasaka iga akare korwa ororo okare kogenda egetuni kia emeseituni naende ororo no akare gotebia aborokigwa baye abange naende abwo no akare kobwaterwa korwa mwarimu inki kwaroche aya. Ekero abwatirwe bono ekero abwatirwe korwa iga abwo nkonyora tore nkoirwa are gochie nkoirwa are kogambiwa tokonyora ng'a omogano oyo bwensi nigo ogotworokia igoro ya okorerekana kwa obobui kwa Yeso nonya obwatete nonya ochiete kogambiwa nonya bamocherete buna bamocherete bonsi ase okogambiwa ase ogochi koirwa kogambiwa lakini nkorora tore ng'a obobui mbwarorekanete ase are ntochi korora gochi moino ng'a obobui mborobio bwarorekanete ase Yeso. Nabo igo bono twatebiwa ng'a egento nkere gekare gokorekana iga getanyare koebwa mwarimu inki kwaroche abwo egento eki gekorekana getanyare koebwa egento ki eke. Egento eke getanyare koebwa torarigereria ase 14 buna twatebiwa korwa moino ng'a amariko aya niga aigekire ase chapter 14 gochakera eyemo ntorore make erinde togotiri mpaka goika ebinde tosamaraisi insome 14 gochakera eyemo egegoteba iga konya atigaire amatuko abere na erituko rinene ria epasaka rirabe na eri ria emegati etabikirie ememera abakuani abanene na aborokia ba amariko bakarigia enchera ya okomobwata Yeso na obong'ainereria banyare komoita korende barabwo bagateba titomobwata ekero kia erituko rinene ekiagera abanto nigo bararente riororoche nkonyora toraiga bono abaorokia ba amariko baikire ase batagete komobwata na obong'ainereria bwabo erinde bamoboere bamoite lakini bakamanya gotebani boka ekero rituko riarenge ria epasaka iga bare kogenda batira gochia Jerusalemu babera ase obwamo koria rituko epasaka eye na mbamanyete nonya nabo ng'oyo bakobwata bagoita nere omonene bwa epasaka eria ekiagera tokonyora ng'a Yeso iga niga achiete korosia epasaka ya omoerio na aborokiwa baye ekero achire ase ekero chingaki chiaye chiaikire chia omoerio nkonyora tore gochinsa abwo ntwanyora ng'aki Yeso niga arenge Bethania ase enyomba ya Simeon oyo orenge na oborwaire bwa ukoma ekero Yeso aikaransete ase endagera omokungu agacha orenge na echuba ya erigena rirabu na ere na amaguta arenge otioka buya aye rigori rinene agaata echuba eria akamonyorokereria omotwe oye abanto bake ase abwo barenge oo bakagechigwa ase emioyo yabo ime bakobora nase ki agosaria amafuta aya eng'encho buna eye ninki amafuta aya anga aoniwa chidinari 300 na kobua abataka baewe bakemurungania omokungu oria bakemurunganĩria omokungu oria mono nkonyora tore iga ng'a Yeso ekero arwete iga nagendete mpaka ase enyomba ya kare Simeon kare ororo omong'ina lakini ekero ere achete ainyorete aroche ekero Yeso riria amotebeti genda naende tokora ebibi akairana gocha akainyorokeria Yeso amokorerete engaki eria ekero amotoreti akairana gocha ore na amafuta erigori rinene akabeka akamonyorokereria omotwe oye na korera amariga gochia ase amagoro a Yeso na komotinyia na etuki yaye tukanyora abanto aba bakamanya kwemurungani mono inki Yeso agosareri rigori amaguta erigori rinene iga naki kanga yare koba buya kanga iga yaonigwa chidinari 300 erinde abataka baegwa Yeso nere nagenderete kobaboria naki amatuko onsi iga more
igo more nabataka aba lakini mwanya gokora ki mwanya kobakorera mayaya lakini oyo iga nkonyora torabu ngotebia are maria magatarini gochimate naki ngokwana are igoro ya omokungu oyo bono ng'a ase ibungo bitano kemo ngoteba Yesu agateba motige nase ki mokomorosia ere okorire emeremo emiya ninki amatuko onsi nigo more nabataka amo nainwe na kero kende yonsi mwanchete namonyare kobakorera amaya korende timori nainche amatuko onsi noene kera obatebiri igo more nabataka amatuko onsi korende muri kobakorera amaya oyo igo inki mokomoroseri motige naende akabatebiga oya ekiagokora namanyete gose motiga akore ekiagokora naende akamanya kobatebi okorire eki abuete goaka omobere one amaguta ogotindekwa kwane nekene nabatebiri kera ase enchiri erarandigwe ase ense yonsi neri akora oyo eriakora oyo nariatorwe na koinyorwa yani Yesu agataka kobaoroki ng'a Mariamu Magdalene okorire egento ekiya keranyare koba gekorandigwa ase ense engima na keria akorire nkenyare gwatorwa ase ense engima na amatuko arabe kara ase ense eya atarerani oboroti bwaye igo bono abanto abe kere baenkoraramika ime yabo narange nkonyora tore naki nonye nintu tweka nkoraramika tore ebinto mbire tobwenerete gokora bibwenerete komotogi gose korandi Yesu twanyora naintu nkoraramika tore ebinto ebia ase ekanisa ime gose buna bono tokonyora abataka buna abo twabona ki ori gose nabwate egento agokora nki bono akona gokonyeru twaba tokoraramika lakini eganga ya Yesu iga atagete bamanye naki ngochiare gokwa ekiagera natebete iga ng'aki ero okorire egento kere ekiya ekiagera ong'akire amafuta aya ase eng'encho yogotindekwa ase eng'encho yogokukwane lakini mbare komanya ng'a nki Yesu amineti nabarenge nabarabu lakini chingaki chionsi mbachieti konyora ng'a nki Yesu amineti etokonyora gochinsa naende ng'aki okwamererania oko Yesu ari kwamerera ari abaisraeli yani abaroki bamariko bari kwamererania nere konyora tore namorokereri gwa gatato naro ntwaroche buna yarenge buna Yesu abwenetie omonto rituko ria Sabato naende akabwania omonto onde orenge rigata bagasoka kwamererania nere lakini mpaka bono iga emechando nabo yagenderete lakini Yesu gatagete balani inkieke iga agokwana korwa ase omokungu oyo korende mbachieti konyora torenda gochinse naro Judas buna agochi komorua omonene na akomorua omonene na ase encherende yobong'ainereria gose ase encherende goetera ase chibesa nkonyora tore ng'a Judas nabo arenge amo na Yesu amatuko onsi lakini chingaki echiga nkonyora tore ngochiare komotiga na komorua tiga tosome ekebungo gia 10 bono Judas Iscariot era noyomo bwa bari 12 akagenda ase abakuani abanene anyare komorua ase bare na barabwo bagachikoigwa bakagoka bakamuriera eira komoa chitabu akarigie enchera akomorwera ekero aranyare ribaga rigiya twanyorire naki Judas yarega iga kabagendete Yesu kaendete kunya kobatene baminto twanyora kuri muino ng'aki Yesu ngusabare kabisa lakini iga Judas yare igagendete kuri naki inki arakora bakanyare kuri Yesu timaiti ng'a Judas inki amineti ekiagera arengochi komorua omonene oye naende barenge komo naende orenge kwegera korwa asare lakini nabarwete nabanyorete arigeti ribaga riokomorua ase abakuani aba lakini korende nigo togotebi naki nigo togotebi gochinsa iga tokonyora iga gochinsa togokora gochinsa abo Judas nkorigia are ribaga rigiya riokomorua Yesu okwegio oko kwa mang'ana kogoteba nkeri ng'a omoroberi ya mwanya banto nkorigi komosiria masi nigo erachi koba ensemo y'omogano bwa enchiri ase eng'encho nigo egoikerania ogwancha kwa Nyasaye ase
okomorwa omwana oye ase eng'encho ya ogotoleka kwa mwanyabanto. Nonya Judas omorwete, nonya abaigana barabwo barenge kwamerera ninki eke iga akora, tokonyora egento ekenene iga iga, Yeso niga nare na obobui ase amang'ana aya iga, ekero aborokia ba amariko batagete gochia komobwata, bamoire bachia komogambia. Mbuya mono. Tware gotebiwa egento getanyare kwegwa, naende narorire abwo ebinto bibere bitanyare kwegwa. Abwo ekebungo gia ekianda ase amariko aria twasoma mariko 14, twarorire ng'a egekorwa nkere ororo getebwe kiabeire ensemo ya enchili. Na egekorwa eke na amaguta aya a Mariamu, aya amwakire, lakini ende ase Biblia twaratebiwa na omokungu. Omokungu oyo twatebiwa na amaguta aya ng'a egekorwa eke kiaye nakeinyurwe ande onsi ase enchili ekorandiwa. Na enchili togotebiwa ng'a na ering'ana rigiya. Ng'a igo nere enchili ya okoaka Yeso amaguta nero netebwa kiagera toise korigeria ngokore tore gochia gose ekero tokoenda Yeso ekero agoitwa ekero akare gochia gotugutwa mbanyoreti ibaga ria okomwaka amaguta kiagera nero yarenge ecustom ng'a iga agoakwa amaguta amanye gokora ki amanye gotindekwa tachieti goakwa maguta. Twarorire ng'a abakungu mbarenge ororo ekero bagochia korora bande na amaguta abo bachia komwaka bakanyora gabogete kare. Ng'a igo omonto omwagete amaguta ning'o na omokungu oyo buna Yeso atebete. Naki ekero ekorwa kiaye kegocha gokwanwa mpaka ande onsi ase enchili ekorandigwa buna bono tokorandia iga tokare komokwana omokungu oyo tokare komoinyora. Egento kende na kero kigetebwe Judas buna gwateba oyo Judas oyo Iskariot na omworokia oyo orenge, lakini ntwasomete lesoni gete togatebiwa ng'a Judas oyo garenge treasurer yabo arenge omogachi obo ing'a naye nabo arenge na korusia ona gwekonyera orusia korwa ase egetabo keria kiabo ona gwekonyera ere omonyene, which means omaete iga arenge omoibi. Ng'a igo bono egento togotebiwa nere egekorwa eke giokorwa omonene oye naende ore omotori oye nonya yarenge ng'a na obobani bogochia goikerana, lakini nere egekorwa eke nkeinyorwa ase eng'encho kiarenge egekorwa ekebe tari ekiya buna keria kia Mariamu. Ng'a ebikorwa ebi bibere bikorwa ebi mbikoegwa. Ng'a bono twarorire ng'a ase epasaka eywo eyakarurwa epasaka naende eng'ondi yanyenywa bamanya koria epasaka eye. Bono nkorigeria tore endagera eye ya omoerio nere tokore gotebiwa last supper, tware gosoma mariko 14:22 mpaka 31 mwarimu notosomere. Soma ngo 22 bakoiki 26. Okay. Ekero barenge koria Yeso akabogoria omogati akayoseseni akayosaminyora akaa aborokia baye akabora bogoria oyo noro omobere one. 23 akabogoria egekombe na ekero airaneiri ng'a mbuya mono akaba bagakenywera bonsi akabatebia aya nare amanyinga ane ya okobwata na okoyia aitekire ase eng'encho yabange. 25 ekeene nabatebiri tinkonywa naende nonya ng'ake okwama kwa emesabibu goika rituko riria ndache kokonywa kwoyia okoyia ase oboruoti bwa Nyasaye. 26 akabogoria ogotera bagasoka kobakorire gotera ogotera bagasoka kogenda egetunio kia emesaituni. koruma egabwo ntorochi buna abana ba Israeli bakorwa Misiri nari bakare gokora ne pasaka yarenge korokubori endagere nari bakare koyeria bakoyeria ase obwango endagere etabwate ememera twatebiwa endagere none kare Yesu bakoenda Jerusalemu nere eywo gochi gokorwa boigo ng'a nende ase endagere yarenge koriegwa eng'ondi yarenge konyenywa amanyinga arenge goiteka banyenya eng'ondi baragera amo. Lakini twarorire ng'a Yesu ngoreta akare egekorwa ekeng'ao obone ekero aikire iga ere gakare koria omogati naende ngotebia kare aborokia baye oyo noro omobere one ng'a iga ekero mokoria omogati oyo inyora ng'a nabakwerete naende akamanya kobae edivai naende akabatebia edivai eywo ekero mokonywa inyora amanyinga aya nakorete ki aitigete ng'a igo Yesu ochenchiri korwa ase egekorwa gia okonyenya eng'ondi gocha ase egekorwa kia omogati na edivai na ase kiagokora bo kiagera eng'ondi eri barenge konyenya nere yarengete
nere yare ngekoraga ng'a bono eng'ondi eye bwenete konyenyu teranyenyu lakini amatuko abere ochibosiga neche nyenyu ngokwakare uyo ore eng'ondi gegereke tosoma Yohana eyemo 29 etokoinyoriwa ng'a Yesu nere eng'ondi yachire gokora ki gosiria ebibe bia mwanyabanto na kibono toroche ng'a ere gakare koria omogati ng'ondi teiyo bakonyenya lakini eng'ondi eywo ereye ere nacha kogochibosia iga gosiria ebibe bia mwanyabanto naende gochibosia nkorora tore buna akare korwa buna akare kobana igoro gweatanana kwaborokiwa baye no iga twanyorire akare gotebia aborokiwa baye ng'a gochibosia iga okare koinyora Zakaria 13 isana ibere tware gosoma Zakaria 13 kebungo gia Zakaria 13 kifungo gia 7 omonene bwa emeganda niga agoteba iga aye omoro imoka orwanie omorisi one oyore oyomo na inche aka omorisi oyio erinde ching'ondi chisebererekane erinche ning'onchore okoboko kwane igoro igoro ya chiria chire chindeu igo twararera iga okobana Zakaria akare kobana nere Zakaria akare kobana igoro yogoitu kwang'u kwa Yesu naborokiwa baye ngosebererekana bakare lakini ekero akobatebia igo maete Yesu maratotebiwa Nyasaye gamaete omwari korwa omochakana Yesu oywo ore omotongi bono togosoma Yohana eyemo kende getaiyo atatongete igo tokare koinyoriwa Yesu obobani obo bokare korwa igo igoro ya Yesu omonyene buna agocha goitwa aborokiwa baye abo bare ching'ondi chiaye chisebererekane naende obomaene nabebete igo kiagera rituko riria achiete kobambwa Petero nabo ndoche ng'a nere orenge omoremu asinini ng'a agono omoremu lakini ona kobwati korware ogochi goika ng'a iga embeo yamorire agateba ng'a omonto oyo Galilaya are omonto oyo noarenge noyo obwatire agakana naende twarorire buna Yesu akare korwa obobani obu okare goteba ng'a aborokiwa bane inwe buna morega mwensi naende montame monyange lakini naende mbachi kwegena korende ekero Yesu omonyene agoitwa twarorire gochibosia ng'a aborokiwa baye mbasebererekanete mpaka naende after okobokiwa kwaye no toroche naende bakare gocha koirana gocha kobama ngikworocha ase rituko erio ndoche ng'a gwakorire onsi lakini rende egento kiarenge ekene nabungeri naki nkonyora tori Petero iga ekero yaani ng'a ogwancherana kwaborokiwa abo iga nigo kwarenge ogokong'u gwancherana ebinto ebi iga Yesu arenge abaroche are gochi gokora gose are gochi aba batebeti igoro ya endagera ya omwaerio nigo yarenge akong'u igo tokonyora Petero agokana ng'a yaya inche neba ng'a nogokwa goika tokunaye lakini tokonyora buna omwarimu atebe nagenderete kobwati korwa maega korware lakini naintwe nabo okonyora naki mara karenga togokana Yesu nabo tokomokana arange nabo obobui mbore ase Yesu ekero twamotebia tokonyora ng'a ekero riria Petero agokana Yesu nairanete akamorigereria ekero etuoni eria yabugire mara gatato akamonya komorigereria ekero amorigeretie togotebia buna ki Yesu okorigereria koria wamorigereretie obogui boria obwarwete korwa ase Yesu bokagenda ase Petero buna ensara lakini ekero amorigereretie igo akanyara koigorwa ebirengererio biaino akeinyora mono na ogweiti kwaime mono twarorera bono naende twakwana ebikorwa ebi bionsi buna tokare gokwanera ebikorwa ebi bionsi twatebiwu Getsemani buna twasoma korwa moinabu Yesu ngokora akana naende ngoenda akare Getsemani Getsemani gento kiakorete bono mwarimu okay Getsemani aye tiga torore ebibunge ebio 32 na gochakera 14 32 mpaka 42 mwarimu natusomere gosing'ana 32 egoteba naende bagaika ase akorokwa Getsemani agatebia aborokiwa baye ikaransa ekerongosaba akaira Petero na Yakobo na Yohana amonere agachaka goichana na gwechanda mono akabatebia omoyo one nore nobororo obonge goika ogokwa ikaransa iga morende irenge tware goika 34 angonyora tori twaigwore ng'a Getsemani nkiachiete keragendete iga tagendete bweka naire taborokiwa baye
banyare korenda amo na barabo nabo Yesu arenge n'omoyo bwa okogenda gokora egekorwa ekeiga kiogokwera mwanyabante ense engima lakini omobere oyo nabo agotenda ki nabonde n'omoyo bwa ogokora lakini omobere oyo egochandegete mono etokonyora ng'a ekera igete iga agaatananika akagenda mutwe akagenda agaikaransa agatebia aboroki baikaransa aga morende oyo ore Petero Yakobo na Yohana inyoro ori ore goteba ng'a neba nogokwa takomotiga lakini bakagenda bakarara ande Yesu okoirana gocha naende akanyora abareire naende akagenda gusaba akaburi mokonyara korenda naende akagenda goika gatatu lakini igo bagenderete babwatu nobogondereri nechitoro chinyingi lakini Yesu iga akorete ki iga agenderete gusaba mono agatebi Nyasaye oya nabare n'omoyo lakini omobere oyo agachandika mono na gusu na gutwara gusunika yani ogoichana bono etokonyora ng'a ekera agenderete gusaba agatebi Nyasaye oya onyendiri are konyarekana onduserie egekombe eke korende tebe buna inche ng'anchete ebe buna aibwanchete Nyasaye nkonyora tore ng'a ekera asabete igo Nyasaye naba amoete chinguru nonye orenge naba amoete chinguru Yesu niga ari gosaba ne egekombe keri kimoetere lakini tokonyora ng'a nabo Nyasaye atigete ng'a goika keetere amang'ana aya amakong'u erinde atori mwanyabanto oyo orenge omonyabibe na nkonyora tore ng'a ekera agendete gosaba igo nkonyora tore ase nataka omwarimu onsomere Filipi 4:13 Philippians 4:13 Abafilipi 13 agoteba iga Yesu egento agosabera nokorusibwa egekombe eke naende ekero tokorigeria gochia mono ng'a onyendiri egekombe eke kiarusitiwe ororo kanga tekoreti ki kanga mwanyabanto tanyorete ogotoreka lakini atebeti Nyasaye oye ng'a Nyasaye one onyendiri gwancha nganga nkwanduseria egekombe eke lakini ase eng'encho yaki ase ogwancha kwao tari ase bono Abafilipi 13 yarenga goteba ng'a ninyare gokora amang'ana onsi asere oyo okombeka chinguru etokonyora ng'a Yesu niga abegete chinguru nabegete chinguru muna atabete tata oye akamobeka chinguru erinde akanyara koba okobua amang'ana aria onsi arenge gochi komokorekanera nonye ochiete kubambugora ase omosaraba Nyasaye oito namobegete chinguru nonye nintu bono iga nabo ekonyarekana tosinyu gosaba twara obogondereri oboringe mpaka Yesu airane ekiagera Yesu otopromisiri naki korumoino twanyore gocha ng'a nacha eria kabere nacha gotwoyi buna arenge ase ense eye iga nairane eria kabere acha gotwoyi lakini iga gotwoyi tore naki tore abanyabibe buna tore iga gotwoyi ekero rioka twetigere asare na komosasima mono na gosaba tari ase chinguru chiaito korende buna buna Yesu aratoichoria omoika oyo omochenu totara monere lakini tari ase okobua gwaito igo bono okobua gwaito nkori naki Yesu oito niga agokora emeremo ime yaito naende togokora amang'ana onsi amaya goetera ase Yesu Kristo amina narorire naende egento kende Yesu akare gotwegeria gokora nokobamo ase obwamo unity narorire ng'a nere omonyene chingaki echi agwechanda ase omoyo oye tari ere bweka iga are naboroki baye obairira iga naye nabwo aba barenge ng'a nabo barenge abasani baye mono baime mono bono aba Petero Yohana na Yakobo iga kare kobaire ensemo naye nabwo akare goteba ng'a omoyo one ure nobororo obonge goika ogokwa bera iga buna ngosaba nabarabwo akare kobateba ng'a bera mokore ki morende igo ng'a naino bera monsabisie ng'a nainto kare twatwarire emechando nabetekeire ng'a twabwaterana ase obwamo noe iga Abafilipi gwasoma 13 14 nero gochibosi yarenge goteba igoro ya ogokonya noko buna Paulo agoteba ng'a mwansugumete ikara nabwate emechando mogansuguma tukabwaterana ng'a igo naintwe igo tobwenete kweiga egekoru kia Yesu ng'a totware obwamo ekero abaminto babwate emechando twakonyana ase obwamo gotiga bionsi na gotama korwa ase Yesu twarigereirie aiga ng'a aboroki baye ngotama bakare korwa ase Yesu ekare Yesu akare kobwatu aiga bono no twanyorire Yesu akare kobwatu Mariko 14:43 mpaka 52 mwarimu rorango ng'aki agoteba erio kegima kagokwana Judas oyomo bwa baria 12 agaika na omoganda ore no oro
amo nere na emioro na echinungu bakorwa ase abakwani abanene na aborokia bamariko na abagaka. 44 ere oyo okomorwa konya obaire ekemanyererio ogoteba oyo ndanyunyunte oyo nere morabwate oyo nere momobwate oyo nere momobwate momoire momorendete. 45 ekero Judas aigete kogenda ekera aigete akagenda bwango goika ase Yesu akabora rabi akamonyunyunta. 46 elio bakabwata Yesu bakamoira. 47 naho yomo ase baria koratigara 46 yeyo twararira iga egekorwa iki kia Yuda na kitokare korigereri tokare gokumia ng'oikira iga obabwatire kwanza ekara batarachi kumubwata bakare kurigia omanyeta abaroki wabamachika abana abarayi bebisasimero na barabo bwata amang'ana amakongo Yesu no ari ekaru botambe akorande mbari kumubwata lakini baganyire ibakari kurigiri ibaga naende mbakari kurigiri ibaga bamubwata barabwa abanyana ibakari kurigio yokomurwa Judas yaiga egento naro chororo ngakumie egento omorikio yo marenge gotebanga buna yarenge enaro ya Judas niga abwate okogania okonene gwechibesa korende tarenge omokurumi obotambe goikera nyare gokora egekorwa buneke ng'ego nonyo no igarenga omonto bwanchete ebesa lakini nonyo bwakanchete ebesa igekorwa ekakora ekiarenge ekebe nambara bu bakari gukuminga ng'akibona agokora agekere lakini kero ogosoma Yakobo eyemo 13 mpaka 15 ngokwanerere buna ekebe gegokora kiabe ekebe ase omagi maito ng'aki egochaka korwa ase akare ekerengererio ng'ekero kiabeire ekerengererio giasuka gochia bosiasi nini giachaka koba egekorwa gekoba egekorwa kiabeire giakong'ire kiabe ekebe ng'aigo nabo Judas nere akorete igo ng'egento tokare gotebi ntobaisi goentertain ebirengererio ebibe omorandia oyo manari nategerete okorandia asegete orenge goteba ase omonu bwa egesongo ng'a a thought entertained becomes a thought engraved ng'ekerengereri keria ogona gokeburugera kwana gokeburugera egekoba ekerenge egekorikwa ase enkoro yao notaka gokerusia yabakong'u ing'aigo birengereri mbire togotwara ebibe ntobase kobientertain twararera igo omorige ekero totebe ng'a Judas iga arenge omonto bwanchete ebesa naende egekerengereri eke buna twasoma korwa bosio ntwanyora ng'a Judas yo arenge omonto bwanchete ebesa buna arenge omogachi iga arenge gona koiba ase nini ona gwekonyera buna korusia siringi 2 ona gwekonyera arenge omonto bwanchete ebesa egento ntaramanya nase ki bamochorete koba omogachi korende ayonsi na ya Nyasaye ng'ere igaburugerete ekebeke mpaka kegaika ase gekamobua abona agacha goika ase akoru omonene oye naende ekero tokorigeria gochibosio aiga no tokare korigereria buna aborokigu ba Yesu bonsi buna barorire Yesu abwatirwe bagatama bakamotiga no twakwanera ng'a Petero ere ng'a bono nere orenge omoremo iga are ona komotunya korumaega ng'ora naende tari aiga ase arang'e naende naika ase agochi gotebiwa ng'a gaki ng'aki bono kwabweka na omonto oyo iga mwensi iga muri abanto ba Galilaya iga akanete bokong'u korende tomanye ng'a nonye nase obogima bwaito Yesu ngoire nare tobwaterere bokong'u naende ebirengereri ebibe tocha twatwara tosabe Nyasaye toruserie amina mentango abundu changa wakorire egento ekenene twarenge korusia bungeri naki ekerenge muna omwarimu atebire ng'a gotiga bionsi na gotama korwa ase Yesu aborokiwa batamete yaani bagatama mpaka nkonyora tore gabu ngochi konyora tore ase omomura oyo makonya komobwati korwa makonya komotunyana akarusia eyangeri egetani abegete agotama yaani agatama getirianda etokonyora ng'aki ogotunyana kori togotunyana Yesu yaani Judas obarenge nere na Yesu amokere engaki
na nkobegeria arengamo lakini ime yaye egekorunkero kiarengokeria kere ekebe go mwalimu nateba ng'a gekonya gochenerate kianya gochenerate giakina kiabekenene gokonya buna Judas are nkonya go atwarete ebirenge erie ebibe bie chibesa na batwarete igo bakakogenda rioka mpaka na egetabu kia mama White nkero gegokwana igoro yo iga Judas ng'a ekero ime yaye igabwate ebirengera rinaki yani Yesu oyo abambu bwango rigere banyora obogambi banyora obogambi bamenye naende buna arenge omo treasurer iga amanyete ng'a Yesu gagochikonyora obogambi gakoba omoruoti ngochiare kobera ase ekerogo keria ekenene ebi nabio ebirengera riabwate agenda anabwekonyera na ebesa ng'araki igo ng'a okogani gwaito ogosaba gwaito iga ase emambia eye toba abanto abaremere naende toba abanto baunchogete korwa chinkoro ime. Aya ning'o aiga nkonyora tore nase ebunge ebi 14 Mariko 14 Mariko 14 50 na goika 50 na 2 14 mpaka yari 72 lakini tigatorasoma ebiuke egoteba omokwani omonene agatenena gatigati akaboria Yesu okobora tokoiraneria ing'ana inki aba bako gosoera korende agakira tairaneria ing'ana omokwani omonene akamoboria naende akamotebia aya naye Kristo omwana bw'omosesenigwa Yesu agateba ninche ere na inwe namorore omwana omwanyabanto ogoikaransa ensemo y'okoboko gwokorio kwoyore nokobua ogocha namare aigoro. Nkonyora tore iga aye ning'o ekero bono Yesu aikirwe ase ekegambero ase ebigambe obogambi bwa Pilato ekero aikigwe ase ekegambero nkoboriwa are natebu naki aye ning'o rende ekiagera abaiga nki bagogosoera ekiagera buna okweroka omwana o Nyasaye aye na omwana o Nyasaye ebatagete gwakikisha ng'aki nekene ekagoteba lakini rende nkonyora tore iga ng'aki Yesu agateba buna gwatebire nabere igo bakamanya oria akaigwa oboreke togosama gochinsabu omokwani ori nkoigwara obororo nkonyora tokari buna agotandora eyanga yaye okoborina inki mwaganya goetani iga abwo buna oyo atebire inki mwaganyire igo nkonyora tore naki Yesu akamoiraneria agakwana amang'ana aye omoerio ekero agokwana igo nkonyora tore abakwani abaiga bakomwaka abande chinkundi bakomotebiteba bana ekero tokonyora gochansa ekero bamobwatire bamobekire bosio bwa ekegambero anacheirwe ekina airurwe nkonyora tore ekero are gatiga ekero are iga ari koti nkomobeka bare bande bakomwaka chinguni abande bakomotebi banango ekero bono aikire abambirwe abande bakomobisi chianga bakomwaka bakomotwera amata abande bakomotebi banango bono banango oyo ogwaka bono nkonyora tore gochinsabu naki aiga no ari Petero achiete korigereria ogokana koria amokanete ekero etwani yabugire ara gatato nkonyora tore Petero iga nari agochi korigereria okorora ng'a kweri no Yesu akorete ki no Yesu akwanete ndoche baminto yambereire bobe bono akanyara koba ogonchoka korwa ime yaye nagekwanera korwa moinari tinkoenderera gogekwanera tosome 64 toigwa buna agoteba ekero oyo iga amoboriri ng'aya ning'o ngokwana are omokwani oyo amoboriri ngoteba are buna gwatebire ninche Masihi na 64 egoteba mwaigure okorama kwaye naki moroche bonsi bakamonachera ekina ing'a nagwenerete akwe abande bagachaka komotwera amate na komotuba obosio na komoaka chinkundi na komotebi bana abarendi na barabwo bakomwaka chindoe bono nkonyora tore Yesu iga oirirwe goikera ekegambero bono omokwani oyo otandorete eyanga yaye ogoteba ng'a inki naende moganyete iga abo gose mwaigure buna atebire okorama ing'a nere Nyasaye tabwenereti koba Nyasaye igo tokonyora naki aba iga tinkomanya ng'a nki yarenge
gose nigo batubire amaiso batamanyete ng'oyo ning'o mpaka goikera nonye nekere akwanire ng'aye ninche masi mpaka bagaikera yani mpaka ase bakomwaka chindoe nakomorama korende nabo yarenge ng'aki Yeso ngochi gokwarenge ase omosaraba erinde akoreki erinde akwere abana akwere mwanyabanto ke tware korigereria Daniel saa na ibere gokwanera yarenge igoro ya obobani obu igoro ya omwana omwanyabanto oikaransete ase okoboko gwokorio kwa Nyasaye na oyo oroche oyo orache namare ntwaigu buna korwa naki nkoiranare nario yani nario abana ba nario omwanyabanto eramorora okoirana namare eyo Daniel ngokwanera nere yarenge boigo ng'a omwana omwanyabanto naikaransa ase okoboko gwa tata gwokorio naende karairane nairane korwa amare gocha koiyia abana baye mbia mono gwakorire buya egento omoriki arenge gotoinyeria negekoro gia Peter naende omoriki garenge goteba ng'ekero ogotiana kwa obosoku kwarenge ase ebikoba bia Petero nokobuga koria gwaetwonieria kwagendererete kobuga ase amata aye omote oria niga aonchogete korwa ase abanachi ebina baria bairurete erio akamorigereria omworoki woye okororekana kwa obosio boria bwokoirura na obwemechando ebikoba biria biarenge gotengechiwa okororekana koria kwamabera amo nokwaberwa nigo biabochorete enkoro yaye buna ensara na inche narenge koinyora iga intwe rende twana goika ase tokomenana na Yeso mpaka toigwa ng'a chinkoro chiaito chiabochokire ase ebibe biaito togokora twana goika ase togokaransa twakora egento gekoroka meditation twarengereria igoro ya Yeso twarora ng'a ogoku kwaye buna kwarenge kwa obororo omwarimu otweresire buna achandete buna agoturwa amate buna agwaku chindoe buna agochecherigwa lakini ere ore Nyasaye abande barenge komatebia ng'a iga akonyete abande tiga ngai gikorwa igoro aria ekonye tari ng'a tare konyara gwekonya lakini ase eng'encho yao na inche yagerete arenge igoro aria ase omosaraba twana goika tweborie ng'a intwe abanyene twana goikera obosi boria bwa Yeso twaborigereiri twarorire emechando aeterete egere na intwe ebochore chinkoro chiaito toonchoke korwa ase ebibe biito tiga torigererie chinkoro chiaito tonache ekina ng'ai totagete koba ase okoboko kwaye gose ase okoboko kworia ogocha enyasaye yense eye toseseniwe omonene mbuya mono ase chinse echi mbuya mono ase ribao gwatoire aye twegeire omonene tiga akonye omonche omotegereri na omotwensi na intwe na omoika omochenu torae Nyasaye oito noyo ana abare baritegereire ande onsi ase bare omonene obasesenie naende obakonye banyare gokina ase ring'ana eri na intwe bari twarirete omonene ase totakora buya otwabere naende otosibie ebibe biaito otobwate amaboko otare amo na intwe otwegerie kera rituko omonene bono ekero togochi gotigana na abancho abategereri oba amo na intwe naende goika ase chingaki chinde ekero toraumerane goeteransia oborendi bwa Yeso Kristo oyo ore omobori oito. Amen.